Он называл себя грустным балагуром, потому что вот эти все пороки жизни через себя переносил, и он, конечно, где-то в глубине души расстраивался многим человеческим порокам, но вот эта вот ирония, его юмор помогали с ним справиться. Менә без аның белән таныштык урамда 78 елда, мин әле ул чакта мәктәптә укыйдым. Менә шунда танышып, дуслашып инде, менә ничә еллар без аның белән бик дус булдык инде. Ул күп рәсемнәр миңа ясады. Менә минем өйдә без иртән торабыз, барабыз кухняга, анда аның рәсемнәре. Залга керәбез, анда аның рәсемнәре, менә спальнида. Менә мин хәзер инде 24 ел Мәскәүдә торам. Минем монда әни тора, менә монда бик бер авыл бар. Пробуждение дигән исемне инде. Менә минем шунда әнинең йорты бар. Менә мин монда килдем кунакка инде Нижнекамскига. Бик сагынып киләбез, без монда үстек, мәктәп бетердек. Страницей в творчестве Никольского было православие. Хотя он жил в такое коммунистическое время, в Советском Союзе, да. Вот, например, у него есть целый ряд картин, когда вы заходите в подъезд, а из подъезда выходит Иисус Христос, Бог, да. А около подъезда мусор, бычки, на стенах написаны полунеприличные слова. Или же, например, выходит из лифта Иисус Христос. К чему эти картины? Вот эти вот слова на стене, их ведь кто-то написал, эти вот окурки, мусор кто-то бросил. Понимаете, поэтому вот всегда нужно быть готовым к встрече с Богом, он говорил, да? И тогда мы его спросили, а ты готов? Вот встретишься ты с Господом Богом, что ты ему скажешь? Он, не задумываясь, ответил, я ему спасибо скажу. Вот у него такое было. Я ему спасибо скажу. Значит, найду, что сказать, вот как-то так. Потом у него были отдельный цикл картин про войну. Вот эти настолько солдатские ложки, солдатские сапоги, вот эти вот, как он прорисовывал их, да. Или у него есть картина матери войны. Вот это матери, которые потеряли единственных сыновей, мужей. Как им жить в этой жизни? И вот он это вот рисовал, чтобы мы не забывали это, что была такая война, что остались матери войны, которых теперь нет ни мужей, ни детей. И так это он прорисовывал. Вот. Мне кажется, было бы хорошо вот где-то в школе написать сочинение детям по его картинам. А по некоторым картинам, может быть, написать стихи, а может быть, к картине музыка какая-то родится, да? Вот, поэтому они такие смысловые. Я думаю, что к этому еще вернуться, особенно в Нижнекамске, в школах. Вот я бы посоветовал вот эти выставки выездные делать по школам. Вот собрать, мы, например, с удовольствием, я эту идею поддержу, я готов свои картины там отдать, и вот такие выставки по школам Володины делать. А дети, глядя, например, они сами должны, как вот сочинение писать и включать свою фантазию. Минем нәрсә әйтәсем килә, менә сез уйлагыз, ул бит менә ничектер теге татарча ничек достопримечательность, аны белмәгән кеше юк ия. Ул бик общительный, кеше белән сөйләшәдер, начальство белән дә уртак тел табадыр ул. Кеше аның мастерскойда гел яшь художниклар җыелды. Менә ул яшь художникларга күп булышадыр. И бер качан ул художниклар яшьләр булса да бер алама сүз әйткән юк, теге аламарак яза. Нитәк язар дип, ул бүтән кешене гел мактады менә. Гел мактады ул. Менә ул әле ул чакта әле менә 30 ел элек әле. Ул уже шундый безнең инде шундый сораулар күтәрә башлады үзенең картиналарда, теге экология турында. Менә һәрбер картина турында аның жарты сәгать сөйләргә була. Хәзер Никольский юк инде менә, ул булмагач мин сөйләйм инде. Ул бик шаярып әйтәдер инде. Менә мин үлгәч, минем картиннар кыйбатрак торар дип инде. Ул бик теге шундый юморлы, бик шаярып, шундый сөйләшә торган кеше булды инде ул. Бик күңелле кеше ул, зур күңелле кеше ул. Бүтән кешегә булышып инде, бүтән кеше белән аралашып, менә шундый кеше. Ул менә безнең художниклар арасында, безнең шәһәр кешеләр арасында бик искә калдырылар аны. Күп елларга шулай итеп достопримечательность Нижнекамскиның ул художник. Ул үзе туыннан монда үскән, Шереметьевода туган ул. Монда ул мәктәп бетергән, монда эшләгән ул менә газовый заводта аның эшләй башлады инде ул. И менә, значит, ул аның булды шундый промежуток, менә шундый вакытта,
Ул торды звездный городок дигән без инде Королев, звездный городок безнең Мәскәүдә. Менә аның картиналары менә бар Рюминда, Стрекалов, Леонов, Терешковада аның картиналары бар, да. Шулай итеп, значит, менә без инде күп артистлар, политиклар белән аралашабыз Мәскәүдә. Аларга инде безнең шундый оригинальный бер нәрсә бүләк итәсе килә бит инде теге юбилейга, берәр чарага чакырсалар, менә без бөтен аның картиналарын бүләк итәдер инде, бик аны шуны кызык итеп кеше карый инде менә. Менә булды Юрий Михайлович Лужковның 80 ел. Менә без аңар бүләк иттек 4 аның картинасын инде. Менә бу Лужковның музее булгач, аның картиналары менә 4 картин шунда лягырга тиеш инде. Без бик аралаштык Мәскәүдә Галина Волчек. Менә һәр туган көнгә без аның Володяның картиналарын аңар бүләк итәдер инде. Менә ул бик шатланып, бик көтеп торадыр инде ул аны. Тоже аның менә кабинетында эленеп торадыр Володя Никольский, и инде эленеп торабыз Галина Борисовна Волчекның. Нижнекамск построен значит, там была деревня Чебия. Ее сейчас нет, только улицы. Вот, он эту Чебию оставил на своих полотнах. Вот эти дома, Чебия у нас, у него много полотен на эту тему оставлено. Он начал свою творческую деятельность монтажником газового завода. Вот показать характер монтажника, что это работа, что это профессия, она настолько отличается от других профессий, вот через глаза, через взгляд, через руки. Он это показывал. Потом у него есть вот одна работа с выставки. Вот он написал капитана. Он написал его, значит, в мундире капитана лайнера из океана, да, значит, но он на Каме, на Волге, капитан баржи всего лишь, да, он в мундире адмирала, а плывет на барже. И вокруг у него какие-то морские сюжеты, он в голове там великий капитан, но, к сожалению, он ограничен вот этой Камой нашей. Безнең главный шунда экспозиция инде. Менә аның туганнары әйтә, что 5000 ясаган, ул 6000 картин, да. Минемчә, ул 9-10 мең. Менә минемчә. 9-10 мең. Потому что ул менә теге күп картиннарны менә юбилейларга, ниләргә ясады ул менә. Менә безнең Нижнекамскида ничә квартирда менә барасын кунакка, анда аның рәсеме эленеп тора инде, да. Шулай итеп аның рәсемне күп җиргә чәчелде инде бөтен дөньяга. Аның бәхете нәрсәдә? Аның бик яхшы дуслар булды менә. Дуслар. Менә Зуевка, да, значит, Валерий Павловичка бик зур рәхмәт әйтәсем килә инде. Зотин Юрий Михайлович, да, булды инде мәрхүм, значит, Бикмуллин Рустем Талгатович. Булды хәзер менә Кацага, Лимаевлар, менә алар Америкага барганда, значит, и чит-илгә барганда тоже күп картиналарны Никольскийның менә чит-илгә тараттылар инде. Шулай итеп ул Никольский безнең бөтен дөньяда бар ул. Ряд картин называется «Жажда жизни». Вот где-то на здании, где-то на церкви мы же видим, какие-то березы растут, да? У них ведь и земли там нет. Как она растет, эта береза, на какой-то стене, заброшенном доме? Вот это жажда жизни. И возвращаясь к православию, вот у него много таких вот сравнений, где, например, старая разбитая церковь. Он же прошел это социалистическое время, когда церкви у нас взрывали, когда мечети у нас шли под бульдозер, да? У нас на всю Казань была одна мечеть. Вот. А он рисовал вот это вот разрушенные церкви, а в облаках, в небе он рисовал воздушные храмы, подчеркивая этим, что все равно это же было все нарисовано 25 лет назад, и мы же, получается, он как пророк оказался. Ведь тогда еще 25 лет, 30 назад люди не понимали, что все храмы будут восстановлены, будут построены новые, мечети будут восстановлены и будут построены новые. Сейчас в Казани 60 мечетей вместо одной. Видите, как он предсказал вот время восстановления, время то, что вот это все вернется. У него есть такие сюжеты, когда красивый берег Камы, а на берегу, например, мусор, бутылки, консервы, вот есть такое.
Понимаете? Он много рисовал портретов женщин. Вот по его портретам, например, детям будет интересно посмотреть, какая была бижутерия у женщин, какая была одежда, какая была обувь, сумки, вот все, что окружает женщину. Вот это вот тоже вот эти вот такие 30-летней давности, как музейные картины такие. У нас штаба 24 года. Каждая, значит, сессия, вот депутаты Верховного Совета, как только они начинали в Москву приезжать, они сразу оказывались в штабе, естественно, и мы всем им дарили картины Никольского. Поэтому, значит, у всех наших депутатов есть картины Никольского, у глав администрации в основном есть, у депутатов Госдумы, не из Татарстана, также очень многих есть картины Никольского. И в Госдуме очень много кабинетов висит до сих пор картин Никольского.